Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn Teungku Fajri Krueng. Uroe nyoe tanggai 29 Agustus 2025. Uroe nyoe lôn cok kesempatan bacut jak bri thèe bak rakan-rakan bansa Aceh ban sigom donya. Uroe nyoe ka deuh takalon peue-peue nyang teungoh teujadi di Jakarta uroe nyoe. Ya, jadi ramé di antara ureuëng Indonesia ka dijak meusaboh droe untuk jak peugöt demo untuk dijak peutreun peukara DPR. Jadi lôn kira seperti jih lam peukara-peukara lagèe nyoe, bansa Aceh bèk jeuet keu peunonton mantong. Seperti jih lam peukara-peukara lagèe nyoe ureuëng Aceh keuh nyang payah dong ikeue, nyang untuk jeuet keu contoh daripada bansa-bansa laén nyang na di Indonesia nyan. Uroe nyoe beusama-sama tateupeue nyang bahwa Indonesia nyan karab anco bacut teuk. Jadi meunyoe rakyat ka jibeudôh, hana nanggroe meusaboh pih di donya nyoe nyang ék jipeutheun droe. Jadi ubena nanggroe di donya nyoe meunyoe ka jibeudôh rakyat, nanggroe nyan teutab anco. Nyan keuh nyang akan teujadi di Indonesia uroe nyoe. Jadi lôn kira peusan lôn bacut keu bansa Aceh nyang na meusaboh donya, geutanyoe payah tapeusiab droe teuh untuk tacok nanggroe droe teuh keulayi. Sabab Indonesia nyan karab bubar bacut teuk sagai. Bat that pih Indonesia nyan han bubar jinoe dalam masa sibuleuen, 2 buleuen, atawa sithon, 2 thon nyoe, adak barangkapeue, bak saboh watèe Indonesia nyan akan anco jih. Sabab Indonesia nyan sama-sama tateupeue jipeudong ateueh keuzaliman, jipeudong deungon jipeungét bansa-bansa laén banmandum. Uroe nyoe ka neukalon keudroe nyang bahwa di Kalimantan, ureuëng bansa Dayak nyang na di Kalimantan keudroe ka beungéh that keu Indonesia. Meunan cit di Papua, di Maluku. Jadi uroe nyoe nyang hana meugrak cit di Aceh lôn kalon. Nyoe untuk rakan-rakan banmandum, sabab nyan lôn peugöt video nyoe bacut untuk lôn bri thèe bak rakan-rakan banmandum, bak syedara-syedara lôn bansa Aceh, nyang bahwa geutanyoe nakeuh bijéh pahlawan. Ducik-ducik geutanyoe ureuëng nyang beuhe that lagèe na di thèe meusaboh donya. Tapi uroe nyoe, pakon geutanyoe aneuk cucoe lagèe aneuk cucoe geuhnyan uroe nyoe hana meutateujeut beudôh pih lé. Nyoe watèe takalon bansa gob ka leubeh beuhe daripada ureuëng Aceh lagèe nyan. Jadi bèk teugoe kareuna konflik baroesa jipeutakot-takot geutanyoe, geutanyoe ka trauma dan hana tabeudôh lé. Nyoe keuh watèe nyoe geutanyoe peureulèe tasiab-siab untuk tapeusaboh droe dan geutanyoe sama-sama taseumike nyang bahwa kiban cara beujeuet tacok nanggroe geutanyoe nyoe pulang. Nyoe peukara Indonesia nyoe ka peukara rayeuk that. Silap-silap akan teujadi lagèe thon 1998 watèe masa rhot Soeharto jih. Ya, jadi peukara nyoe ka jipeugah meusaboh donya di Amerika, di sinoe, bak China, ka jipeuteubiet dalam surat haba awaknyan banmandum, teumasok di Eropa. Jadi nyoe keuh watèe geutanyoe untuk tapeusaboh droe, untuk tacok keuseumpatan geutanyoe nyoe, untuk tacok nanggroe geutanyoe keulayi. Nyoe bèk tapeugah-peugah mantong bak TikTok, bak sosial media, peukara meurdehka, tapi tapeubuet hana. Watèe na keuseumpatan lagèe nyoe, nyoe keuh watèe geutanyoe untuk tabeurtindak sama-sama dan seumike peue nyang jeuet tacok. Kiban cara jeuet tacok nanggroe geutanyoe lom keulayi, kareuna nanggroe nyan hak geutanyoe. Asoe di dalam nanggroe nyan hak geutanyoe, hak bansa Aceh. Ya, geutanyoe meunyoe nanggroe nyan meurdehka dan taatô nanggroe nyang beutôi, geutanyoe hana jeuet, geutanyoe akan makmu lagèe nanggroe-nanggroe laén di ateueh rhueng donya nyoe. Bahkan geutanyoe akan leubeh makmu dari nanggroe-nanggroe laén. Wali peue geupeugah, meunyoe geutanyoe meurdehka dalam masa 20 thon, geutanyoe jeuet tapeugöt nanggroe geutanyoe lagèe Singapura. Nyan hana ureuëng gasien i nanggroe geutanyoe, watèe nanggroe geutanyoe meurdehka, meunyoe cara takelola, cara taatô nanggroe geutanyoe taatô deungon gèt. Peusan lôn bacut-bacut keu rakan-rakan banmandum, nyoe teungoh keuadaan karu that di Indonesia nyan, bansa Aceh jaklah tajak meusaboh droe dan tasiab-siab droe untuk tacok nanggroe geutanyoe keudroe teuh. Nyan ka jeuet neukalon peue nyang teujadi di Jakarta uroe nyoe ka rab leubeh parah dari keujadian peue-peue nyang teujadi di Israel uroe nyoe. Nyan neukalon Indonesia kiban ipeugét rakyat droe. Watée salah sidroe ureuëng peugét demo nyan diplueng dan rubah jih, nyan moto awaknyan dijak gilhée laju ureuëng demo nyan sampoe ureuëng demo nyan meuninggai. Deungon sengaja digilhée ureuëng demo nyan. Jadi, ureuëng maken treb maken beungéh laju keu Indonesia. Lôn pakat keu rakan-rakan banmandum bansa Aceh, bansa boh donya, meunyoe na neusayang neuh keu bansa dan keu agama, jak tajak seumike peue nyang tindakan nyang harôh tacok untuk tapeubeudôh keulayi maruah bansa Aceh nyang ka lagée nyan dijajah uroe nyoe. Ya, jadi, sigoe teuk, lôn peugah keu rakan-rakan banmandum, bék sampoe lalée teungoh na keuseumpatan nyang lagée nyoe. Sigoe teuk lôn peugah keu rakan-rakan banmandum, nyang Indonesia nyoe karab anco dalam masa watée nyang toe. Jadi, bansa Aceh jak tapeusaboh droe untuk tacok nanggroe droe teuh keulayi nyang ka treb that dijajah lé awaknyan. Jadi, leubeh kureueng lôn lakée meuáh, taduek tadong beusapeue pakat, watée ka meuhat, tagrak meusigra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.